О, Маратюха, он говорит. О, салам, как ты, братуха? Смотрю, сотку купил. А, новый, да, айфон. Заметил. Куртку купил? Да. Из Витон? Да-да. Молодец. Нормально. Джинсы смотрю, Макс Мара, оригинал. Да-да. Походу, мына бала мародер ғой деймі. Көт не қармай, Луис Витон кеді ғой еще есек. Мен еще бұл балаға баламын тұсауын кестірдім ғой. Ай, он десейш. Мара, признайся честно, ты мародер, да? Братуха, ты че завязывай? Че ты говоришь, жынсың ба? Я на барахолке купил, бұның бәрін бар ғой, не оригинал это вообще. А ну-ка тогда чеки покажи-ка. Қайда чек, братан, барахолку переводом мне. Құрметті Алматы қаласының тұрғындары менен қонақтары, егерде сіздер достарыңыздың, туыстарыңыздың үстерінен жаңа оригинал киімзат көрсеңіздер, келесі номерге хабарласыңыздар. 406-406. Жоқ, сіз ешқандай здавала, кумовщик, тіпті терпила да емессіз. Бұл жай сіздердің азаматтық борыштарыңыз.